Bienvenidos a Salto del Agrio. ¿Siguen apareciendo? Yo me re divierto volviendo afuera. El Salto del Agrio, Neuquén, Argentina. Zona de los piletones. Qué bueno porque ese dato no lo sabía. Sí sabía que con el frío baja. El frío no joda tanto. ¿Viste? Más cerca los van a empezar a contar y no se escucha No se nada. escucha nada. Yo creo que sí. Y aparte de eso, Impresionante. Estamos llegando atrás de la cascada, impresionante. Estamos atrás de la cascada, se me está mojando el teléfono. ¡Wow! Impresionante, impresionante. Salto del Agrio.